Si, awe riba Dia Internacional di Derecho di Mucha, nos bisa nos ta marca un otro mijlpaal, dus nos ta yega un otro logro grandi, despues cu di aña pasa maart nos a inicia cu henter e proceso aki. E ta trata di un toolkit, dus bo por wak e como mane un ekipahe completo pa e profesionalnan, na unda cu tin caso, tin informacion, tin quiz, tin video, riba diferente aspecto cu ta trata sospecho of abuso di mucha. E ta un kontenido kompletamente lokal, tin mas o ménos un 70 profeshonalnan a traha riba dje pa yega na e kontenido aki. Anto banda di esei tambe nos tin e revista Asertivo, na unda ku tambe ta un revista ku nos ke traha riba e konsientisashon, pero tambe pa amplia konosementu di nos profeshonalnan riba diferente tereno, di nos mesun hendenan kiko nan ta hasi den vèlt. Kiko tur nan komo instansia ta para p'e, dus pa bo tin ful un bagage eigenlijk, un ekipahe di lokual ku abo komo profeshonal tin mester. Nos a terminá ku tur esakinan e aña aki na mart nos a presentá e produkto final ke men en prinsipio e ta ku fondonan di Union Europeo pero nos a haya tambe sosten tékniko vooral den e parti digital di Augeo Foundation i tambe Unicef Hulanda.